Bore da, Anwen dwi. Bore da, Bethan dwi. Bore da Bethan, sut wyt ti? Cyffroes ond nerfus hefyd. Dwi'n gweithio yn y coleg yn yr adran drama. Dyn ni ddim yn hoffi pobl bod yn nerfus. Ble rwy ti'n byw? Dwi'n byw yn y dre. Ges ti'r bus yma heddiw? Na ddo, roedd hi'n sych, felly cerddais i. Gwych. Dwi'n moyn trafod y cwrs drama. Nes ti astudio drama yn yr ysgol? Do, ges i A yn fy aroliadau. Da iawn ti, Bethan. Pa ddrama darllenais ti? Macbeth gan Shakespeare. A wnes ti mwynhau? Do, nes i ddarllen Romeo and Juliet hefyd. Nes i fwynhau Romeo and Juliet. Wnes ti darllen Hamlet? Dim eto, ond dwi eisiau. Gwych, nawr te. Wyt ti'n hoffi ysgrifennu sgript? Mae syniadau da da fi, ond dwi eisiau mwy o ymarfer ysgrifennu. Mae dosbarth ysgrifennu sgript yma gyda ni yn y coleg. Gai ymuno? Wrth gwrs. Ble mae'r dosbarth? Os papur dy ti? Nag oes. Dyna ti. Mae'r dosbarth pob bore dydd Iau. Pryd mae'r dosbarth? Mae'r dosbarth am 9 y bore. Pwy yw'r darlithwyr? Wel, mae e'n hyfryd. Pwy yw e? Roedd e'n actio'n Hamlet yn Llundain. Teithiodd yn bell gyda'r sioe. Waw. Mae llawer o brofiad gyda fe. Fe fydd yn dysgu ar ddydd Llun. Dwi'n edrych ymlaen. Mae men yn dysgu ar ddydd Mawrth a dydd Gwener. Mae profiad gyda hi o gweithio yn Gymraeg ac yn Saesneg. Mae llawer o brofiad gyda chi i gyd. Oes, ond dyn ni ddim yn hoffi brolio, ond mae'n adran wych. Dwi eisiau dechrau'n syth. Gwych. Bydd y wers gyntaf ar ddydd Llun. Dyma amserlen. Os unrhyw cwestiynau? Ble fedrai trefnu locer? Yn yr adran groeso, maen nhw gallu trefnu loceri, tocynnau cinio a mwy. Ble mae'r adran groeso? Wrth y brif derbynfa, ges ti fap? Do, mae map gyda fi. Diolch yn fawr am y sgwrs. Dim problem o gwbl. Hwyl fawr i ti, Bethan. Welai ti ar dydd Llun. Hwyl.